Ti panakayanak ti Apo, intendang gayan, dagiti kakabsat tayo agyaman, ni Rodrigo La Vitoria Jr. and family, Gloria Hernan and family, ni Jenny Lynn Callejo, kenti familyana, ni Louis Sanchez, kenti familyana, pagyaman ni Ian Villanueva and family, Fragata Servanya and family, pagyaman ti maysa kabsat, ni Lemmy family, Mrs. Jenny Carbonell and family, Anggala family, ni Charmaine Sevilla, kenti familyana, ni Susain Sevilla, Burmester, Vergara family, Esparagosa family, ni Maribel and Joel Somera and family, ken ni Karadgad ni Lucita Daos, Mr. and Mrs. Cesar Padilla and family, Balocanag family, para ti speedy recovery ni Alfredo Balocanag, ni Jennifer Rabon, pamilya ni Efren Aquino and family, ni Juanita Aquino and family, Rodolfo Hacosalem, kenti pamilyana, Ken Haban family, pagyaman ti Haronel family, Adelina Fabro, Kilop, Ursula Bermudez, Navarro, ni Memo Kenti pamilyana, Mr. and Mrs. Gilbert Tadeo, Madela and family, Mr. and Mrs. Rosa Agualin and family, Elpidio Havillo and family, Arnel Guelas and family, ni Milet Barrientos and family, pagyaman ni Roel and Armelin de Guzman, Mr. and Mrs. Ronald O.D. Calob Jr., Bautista family, Editha Soliven, Ken Elena Soliven, ti panakaikakaasi ti Kararwa ni Caridad, Elaine Amador, Pasita, Dolores, Mike, Alfredo, Anacleta Corazon, Rodolfo, Ken Alfredo Sr., Alfonso Miguel, Rigoberto, Magdalena Rosario, Remedios Rica, Angel Rain, Ken Alvaro, Marcelino Carlito Jr. Feliciano Joselito, Kastame ti Kararwa ni Joseph Padilla, Rodolfo Padilla, Antonio Callejo, ti Kararwa da Lope Raquel Avelina, Ken Angel, ni Casimiro Kiming Sr., Juanita Kiming, Danilo Kiming, Crisanto Havillonar Sr., Maria Langbay Havillonar, Marilo Katabay, Marino Havillonar, Maria Ruiz, Felisa Ruiz, Maria Crista Havillonar, Ken Marvin Havillonar. Rambak misa iti solemnidad ni Maria kasi inati Diyos. Santa Maria nga inati Diyos, sika ti kagasatan kadagiti amin a babae. Ikakaasin na kami ita, ken iti agnanayon. Emmanuel ti Diyos adda kadatayo. Daytoy arambak misa, ket maiturong iti solemnidad ni Maria, kas ina ni Apo Jesus. Ina ti Diyos, kastamet, pangpasungad tayo iti tawen, 20,000 ket 20 ket upat, tawen ti Apo, pabaruen ti Diyos ti amin a tiyempo, gapu takukwa ti Diyos ti amin a tiyempo.
Ti panangaklon ni Apo Santa Maria iti Akem ngagbalin nga ina ni Apo Jesus ket isu ti mangted ken kuana iti kinagasat na ited ken kuana ti grasya nga ina ti Dios agnanayon a kinabirhen saan anamulitan iti basol ken nayuli sa dilangit. Tumakder tayo amin kakabsat. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, natayo amin nga umili, intay amin ideri, ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili, ay tuy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay isala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin a banag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin a gurag, tasong mangut padaya, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo, dahil ti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Kakabsat at nga aldaw, igibos tayo ti tawen. Pasangbayan tayo ti baro atawen, baro anamnama, baro aragsak, baro apan nakaisalakan. Ngamrambakan tayo itanga aldaw, ti solemnidad ni Maria, akas ina ti Diyos. Inted na ti bagina, nausar ti bagina, tapno agsabat ti langit ken daga, babaen ken Kristo anang isalakan, agsabat ti naindagaan ken tinadyosan, napasanto ti lubong gapo ken kuana. Agdaydayaw tayo ngorod iti Diyos, iti amin a puso nakem ken panunot tayo, pagbabawyan tayo matdagiti babak tayo, iti napalabas atawen, ket pasungaden tayo, ti baro a kinagasat, baro a kinasanto. Tapno nga rod maikarita yung makiranot, ti dahi tinasantan ay misteryo, lagi pantay pa'y dagiti nagkapsutan tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat,
tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiat ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma. Tayo po tayo, Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, pakanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, kitalawen nakam kadi, nakalmesan na kempuspus mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempuspus mi. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempuspu sumi, nakalmesan na kempuspu sumi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Tapya kadagiti amin at tattao, ana imbagti panagnak na kemda. Nailangitan nga Ama, daydayawin da ka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapo iti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Ana Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbog tong anak, Kordero iti Dios, anak ti Ama, unasem
ti basbasol ti lubong kasyan na kami awatem to'y araraw mi sika si tutugaw itim makanawan ti Diyos Ama kasyan na kami denggem to'y araraw mi gloria iti Diyos Ama ti kangatuan gloria ti Diyos Anak anay langitan gloria ti Espiritu anak santuan gloria iti Diyos ti kangatuan gloria Hosanna gloria alleluia gloria Hosanna gloria alleluia Hallelujah, Hosanna. Sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timpuyong ti Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti pannakaisalakan ti tao, babaen ti nabunga a kinaberhen ni nainggasatan a Maria, ipaay mo kadi tamalakaman mi ti panangibaba et ti berhen, iyataken kuana na ikari kami nga imawat iti gubwayan ti biag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken ni Moises nga ibagana ken ni Aaron ken kadagiti anak na nga aramaten da dagitoy asasao iti panangbendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kumati ti Apo ket aywanan na kayo. Kaasyan na kayo kumati Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo, ket ikan na kayo itital na. Kinunati Apo, no balik senda tinagan ko, pangbendisyon kadagiti tao ti Israel, bendisyon nakto ida. Ti sao ti Apo. Kaasyan na kami, o Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasyan na kami, o Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asi kakaasi.
Tapno maamuan, ti sangalubungan, ti pagayatam, ken ti bileg mo amang isalakan. Agragsak kuma dagiti nasyon, ket agkantada asirarag-o. Taawan idumdumam, iti panangukum mo, ken idaldalan mo dagiti amin at tao, dito'y lubong. O Diyos, dayawen da ka kuma, dagiti tattao. Wen, dayawen da ka kuma, dagiti amin at tao. Binindisyonan na tayo ti Diyos, itanok kuma, dagiti tattao. Iti amin asuli ti lubong. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi dimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay akas anak tinatauan nga ina. Ket nabiyag iti babaen linteg dagiti Hudyo. Tapno subuten na dagiti adda iti babaen ti linteg ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno may pakita nga anak kayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, Amak, nga rod, saan kan at agugo no di ket maysakan nga anak. Ket gapu ta anak na ka ti Diyos, ited na ken ka dagiti amin nga adda ken kuana, ang maipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo iti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawin tay ti Apo, tinadiyusan nga ayat na, iti tay kenkwana. Ti dayaw ngawan patinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panangkay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken kao, Apo. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasaraakan da Maria ken Jose, ket nakita da ti ubing anak kaidda iti kulloong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anak angngeg ti impadamag da. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na ana imbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta. Nagawid dagiti agpaspastor amang ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus.
Daytoy ti impanagan ken kuana tay anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken kao Kristo. Good evening. Damdamagan dagitay kakadwak tatay. Apo hantay gumatang ti paputok. No kuna met kinumakatawan tayo nga agpapaputok. Agsusublat tayo nga aguyak. Hampay makaturog di kaabay na di may sa tako manabtuog mo di jay uyak na pwede kay pala na uma nga agpapaputok. Speaking of uyak, ada na pan nagpa-check up. Gaputahang nga maputputpot. Agoy uyak lat, kita inyo aguray kay met asa sa ko ni sa tay to aggigiddan madamon pay ganas ilaylayat ko paylaan ko umunayak kay metan. May isa makapasurot kay met. Nagaputahang nga maputputpot day tanga uyak na pan nagpa-check up. Kunana doktora. Check upon na kaman apaya ham mga mag-agasan dati uyak kon. Gaputi ka uuyak ko kasla agtulang akpayan. Kinudaddo di man aguyak kayo magagara ka agtulang kayon. So nga tulang kam amin ta kumbentaw. Kaya kunana, di mo umayimbagan, jak pa'y manggag, di uyak ko titulang kon, kunana. Kuna mo ni doktora, ang tumaram dato, inalakala dayta, 3 times a day. After 1 week, agsubli ka. Doktora, awan to uyak kon. Haan, napigsan to ta uyak mon, manggag monton. Ang sa baliktad mo, tiyapan na inagasan. Handa mo inagasan, di uyak, impapigsan na ki, di tapno, manggag na ka na. Happy New Year, palakpakan tayo man kakabsat. Natay to be exact 7:55 rumwarak ejay kwartok adun ti tao amok nga adun ti tao ta rimwarak ka ada mapan agsiaren apay nagsapa kayon nagrigat ti awan tugaw na father kakunak mat ibagayo kadagita hanga taga parokya ta ejay parokya da pakimisaan ta handa gamin nga umaidtoy kunak amopay ada don sambat nga taga parokya. Kanarigat ti awan tugaw na kunak idi rumwarak aja kwartok nangeg ko launay di uni de jay dornab you know dornab in Ilocano in English tayo lang balunot nangeg ko di kanal teek na naglak madlaw mo di dornab no jay uni na nya nangeg ko di kanal teek na naglak nakalak daytoy amok nga dagay duwa nga tulbek adda jan ti ko tilugan ko di may isa jay tulbek tilugan ken dayjay ko adda nga nakabitin nga duwa agpaiso apang ko chinek up di pagibitinan ken bagikan awan problema datoy anyamot ten apo panak lang arod agkararagen na distract man di jari na nga pan agluado nga apo panak lang arod agkararagen para iti daytoy New Year agpakada ti 2023 impakamakam mo paylaeng mga kasano tatta dato yan. Duala ti remedyo na dayjay. Kugtaran, matalo kam nga gugiddan nga mangkugtar di ruangan tatumayab. Uno saan, umuli ijay CR yatawa, batit pagpag-isul, idinakutong ni Hasin umanay, tatawanan. Dayjay lang ti lumasatam, iso nga na umay ka ijay, ti pagnanyo ijay tawa. No sumrek ka di kwartok, ngam sigurado labsan nyo, anya di jay, buaya, leon, mangkukulam, manggagamot, chismusa, na sakbay kanya nakapan di kwartok na labsan nyo amin. So ang kayo mo lagbalay gay. Gadi jay, napan, binayin niya na ganan, ikakasid nga nangululi, nagbalay gidamat, iso nga nakaginawa ak. Ngam di jay, mapanak kun ijay prayer room, 8 o'clockan, di jay yan. Medyo na-disturb di jay rin akon. Apo palubusam ka dimot ati 2023 nga nasayaat uray dayto ilaeng nga kararag na pintas a kararag kunak dayjay pa nagkararag ko jay. After may rosary ta nagsanto rosaryo ak inalak ti glorious mystery. Na apaman nga nagsanto rosaryo ak inevaluate ko met ti 1 year. Ini pinampanunot ko kastoy manen di last year January. Nya 2023 January 2023. Napalabas ti January 1. Thank you for the month of January. February, thank you for the month of February. Agyaman ak ti bulan ti Pebrero. Nagado nga blessing, nagado nga bendisyon. March, thank you for the month of March. April, nag-birthday ak, ngam nakairurumunak. Mulaki di nag-birthday ak. Thank you Lord for the new life.
May, thank you. Pinampanunot kami diyan. June, nagpiesta tayo, gapo dayjay celebration dayto nga simbaan. July, August, nagbakasyonak, hanggat hapti September. October, Rosary Month. November, naaramid man amin dagiti naaramid din. December, nagpiesta tayo, nag-Christmas tayo, tatan, boom! Kunana, January manan! Nagpaputok tayo manan, January manan. Dan sama na atakin pakawan. Di makasyay. Ngala di yun sapay pinanunot mo taan. Nagpaputok tayo, di lang sir tata, nagpaputok tayo mananahan. Dan sama na atakin pakawan. Doktora, kita Gati mat, ang datay manan nagpaputok. Kaya, habang aglulwalo hindi ko mayat di jay flow na, panang evaluate, nagado agrasya, tibulan ti, ay titawan 2023. Hanlaan nga dito'y parokya. Ado tinamit tayo, new friends. Ado dagiti nagbalin nga followers tayo, jak amoa, ibagbagak amoy ti kararag ko tatay, revelation daytoy Kadagiti lada kayo amin nga followers may amin intero nga lubong Luzon, Visayas, Mindanao, Sultan Kudarat. All over the world, Asia, America, amin. Happy New Year. Nalpas ti 2023 sapay ko matanagasat para kada tayo amin. Amuyo ti panunot ko tatay. Revelation. Apo kung kunak di jay karkararag ko niya. Dahito 2023, one ado a bendisyon, ado a grasya, ado a gagayem. Ngam no ti pampanunutan da kasyak, haang kumaa, dayay. Masapol nga sika, masapol asika, haan ka di nga siyak. Takamali aday jay, madi day jay. Hang ka di nga siyak, dayay ti kararag ko. I'm willing to give up. Mabalinak nga agbalin nga silent priest, nanumo nga padi, in your name, para laeng king ka, haang kuma. Kaya haang kuma, di ti kararag ko, Apo, I'm willing, haan kuma para kanyak. Di ti pampanunutek. After all the blessings nga nabirukan tayo, tata 2023, ado abalaygi, ado nga bendisyon, ado umat nga failure. Ado nga failure ti 2023. As a priest, ado ti kurang ko kada iti parokya. Ado ti nagkapsutak iti parokya. Ado dagiti kayat ko nga plano the whole year, haang ko pa'y nagudwa. Diyak pa'y nakaado, dayay kuma. Ado ti nasaktan kanya, I have to accept. And I have to accept, nasaktan akmat. Okay lang di masaktan. Ti pagbababaw yak nga naaramid, di di nasaktanak, kaslan medyo nagdevelop nga galit. Which is, it should not be. No nasaktan ka nga maang ko mga develop nga galit. Ta sabali di nasaktan, kin sabali di jay, magalit. Kayso ti kung kunakhaan Apo, sorry no di jay ti naka-develop di jay. Idi kwan, I came to the point, salsalud-sudak kin ni Apo Diyos, apay gamin apinilinak, ammummet anakapsutak, ammummet nga managbasolak, hamo nga siyak ti kalalaingan ijay klase, nagadumat ti nasingsingpet, apay nga siyak, dayayan, dugdugdugan na dayayan, apay gamin asyak, nagadumat ti sabali nga mabalin nga agtadal dito'y sango. Pagbabawyak na gito'y Apo nga salsalud-sudag aging gatatta, apay gamin asyak. Nagbayag. I enjoy listening to the Lord. Nag-conversation me, nakabaybayag. Nakabaybayaga kay prayer room. Kiso ti kung kunak apay gamin nga siya. Kaadda gamin idi right after my ordination, da kami manula makaammo da kam lang nga papadi. Adda na nakabasulak iti kinapadik. Ket gaputa nagsaya at mati tao, inawat naklatta dagiti nakaawat kanyak. Supposed to be kadakkel nga offense dayjay. Ket idi kwan naimbitaranak nga makimiting kadagitay maordenan nga papadi di konda kay di siya ti ag-share ko na kanya data adugar dagitay adugar pagkapsutan mi a papadi ti imbagak kadakwada kitaan nyo addi uray nakapsut tayo haanda tay kumaa nga pagbababawian nga ordenan
Kamuyo di jay nang orden kanyak kunana, haanak mo't nga agbababawi nga nang orden keng ka kunana. Di fatherly care nga amuna nga nakabasulak ngam haanak mo't nga agbababawi nga nang orden keng ka. Si bibiyag pa di jay nga obispo, thank you apo obispo, bado na daytoy. In one of my followers, agdengdengeg iti misa tayo. Ka-thank you kunana ka, uray no amuna nga nakabasulak, haanak mo agbababawi nga nang orden keng ka kunana. Then agsubli man ng kinapo Diyos, apay gamin nga siyak. Apay gamin nga nakaadumot nga sa bali. Diyak makabirok ti question kas lahang nga agsaon ni Apo Diyos. Hindi ko nakabaybayag imay isuna kunana, isumag ka nga pinili ka ta nakapsot ka. Wow. Isumag ka nga pinili na ta nakapsot ka. Nagadua sa bali ko na, apay gamin. Isu mga pinili ka tamo ka nakapsot ka, maawatom lang nga nakapsot ka, agtrabaho ti grasya kanyada. I cried inside the prayer room. Nagbayag. Nagpaiso kakabsat, awan ti perfect. Ako nagaduma ti sa bali, apay gamin asyak. Isuda ko man Kita ang dikin naman ang ngasin na po Diyos niya. Isu mga pinili ka ta nakapsot ka. Haanak mga nagpili ti rupo nga na perfect. Haanak mga nagpili ti rupo nga na siglat. Haanak mga nagpili ti rupo nga na dalos. Isu nga inayabang ka ta nakapsot ka. Di lang kasla nakaginawa diri na thank you Lord. Apo. Thank you Lord. Then I enjoyed listening to him. Kasla di conversation mi nagmayat. Nakakuha di conversation mi. Nagmayat nga conversation. Hindi ko ka mapaanan di oras. Anya nga ruti ibagak kadagay ti tattao. Anya nga minti piyas tatata. It's not New Year. Haan nga New Year ti piyas tatata. Motherhood of Mary. Ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos. No kitaan tayo gamin nga agpaiso kakabsat. Isuma nga imay, ti anak ti Diyos dito'y lubong, tanakapsot nga rin ti lubong haan? No! Isu nga rin nga imay, ti anak ti Diyos, nakapsot ti lubong na ilumlum ti basol haan? Haan nga imay ni Apo Jesus dito'y lubong, gaputan na dalos, ken perfect ti lubong. Isumag ka nga injaya na iniyawat na titakyag na, gaputi basol tayo. Kanya ti rumbang nga aramidin tayo kakabsat. Inayat na tayo lata, uray no nakabasol, uray no nakapsot tayo. Dayta iso nga nagbalin nga ina ti Diyos ni Apo Santa Maria, iso ti piyesta tayo, iso ti kwan kasla na la imbaga kanyak, apay nga agsalsaludsod ka. Sinaludsod mo ka dino, apay nga imay ti anak ti Diyos dito'y lubong. Agpay sumat. Salsaludsod di naman nagbasol ko kapinili nak inayat nakpay. How much more ti lubongan? Nakalumluman. Ngam inawat na iso dimanon. Kasi kainawat naklaeng apadi na kaisuna ka dimanon iti sang katawan. Gaputi basol tayo, gaputi kapsot tayo. Kanukit kitaan tayo kakabsat, dayta ti kinaman nagayat ti Diyos. Anya mati aramidan tayo. Ala, 2023, nagado nga, no ado nga grasya, adumat akamali, pagadalan, then welcome 2024. Ikarkarigatan man ti agbiag nga nadalos, uray nakapsot. Anya mo ti attitude tayo, kasla di attitude ni Diyos, ti inaramid ti Diyos, kanya tayo. Anya ti inaramid na dinanon na tayo, ori man nagbasol. Iso nga ko na tayo, naglaka mga ibaga na nga, I love you not because I love you although you are imperfect. Ay ayateng kalata ko namkin ni bakit mo, uray no imperfect. Ay ayateng kalata ko namkin nilakay mo, uray no adot pagkamalyam. Kadagiti anak mo ay ayatin na kalata, uri ado pagkamalyam, kadagiti naganak ay ayatin na kalata. Haan nga gapuno, di uray ado ti pagkamalyan. Dayjay ti attitude ti Diyos kanya tayo. Da tayo magamin nga tao no daduma kung makapaghusga nga naman. Hasla na istrikto tayo pa'y ngam ni San Pedro. Kas lala dalistaan tayo amin ti basbasol ti kaaruba tayo.
No makapaghusga tayo mga tao gamin, kas latay la nakadaldalusen, kaham mga datayo ti mangi pandilangit, ni Apo Diyos ti mangi pantilangit, uray kas ano kadakes ta kaarubam. Uray kas ano kakapsot ta kaarubam, italag mo kini Apo Diyos nga isuna ti mangi duron kanya na di mangguyod, hangga sika. You are not God anyway. Hangka mo nga Diyos. Isungarod nga niya ti aramidan tayo laang agkikin na ikawasyo ti panagkikin na asi, panagsisinerbi. Ipaayo day ta nga ayat without any condition nga. Isugarod nga may isuna, awan ti condition na nga ayateng kagaputa, nadalos ka, ayateng kagaputa na singpet ka. No. Before pa ilaang agsingpet tayo, before pa ilaang nga agpalintag tayo, inayat na tayo nga imunan. Kaanyamot ti aramidan tayo, anyamot ti response na dayta, kasjay kumamot ti ipaay tayo. Ngam nakaro mo di sakit nga itadda Apo, wen oray. Inted ko ti bagik Apo, nagserserbi akin lakay ko, kinibakit ko, kadagiti anak ko. Inted ko amin kadakwada, yat lipliputan daklata. Anya ti kunana, uray. Ipaay mulat ta, oray siyak mata, sa prismata ka, nakadado nga frustrations nakadado nga pakaupayan, nakadado nga pagkapsutan, masaksaktan kami mo, tao kami maakas kada kayo. Di garod biggest mistake nga inaramid ko nga ko na, di nasaktanak ka, medyo nag-turn into galit, haang kuma. Mistake na jay. Nasaktanak lat ako man, ngam haanak kumamot nga nagimula iti galit. Kasi maado nga frustrations. Ngam tay kunanan, ibagbaga na laeng tatay ka maudyanan na uray pay. Apay di nagbalin nga ina ni Apo Jesus, imay ni Jesus, imay ti anak ko kunana. Inconsider na ayat ti basol tayo. Inconsider na ayat ti kinakapsot tayo. Kinita na ayat ipagkurangan tayo, no kinita na no dalistaam kadagiti basbasol mi kunana nga ruden umaypay ayat ti mangisalakan no iso di pampanunuten nangem saan linipat na amin dayta gapo ti ayat na kada tayo. Anyamot ti aramiden tayo, alapas ispas. Kadagiti nakabasulak, alapakawanendak. Kadagiti basers ko napakawan kayumet, kadagiti followers go. Kadagitay ay nakapasakit kanyak, napakawang kayo, hindi pa laeng, nalpasen, pas ispas, mangrugi tayo, New Year. Amuyo ti New Year, haan lang nga lumabas ti 2023, mapanti 2024. Kadi umun-una tayo nga ron ito yung sa bali mati kalendaryo data sa bali nga lugar, haan nga di jay. Every renewal is a New Year. No, adda nagriri ko maada nga nagkinaawatan ka,ag-reconcile kayo, New Year. No, naimbagang ka iti sakit mo, New Year. No, nalpas di problema, New Year. Baro atawan. Haam mo nga ornungan aswan. Iso ti bagbagak ka, baka ti panagipagarup tayo ka, lumabas ti 2023 ka, umay ti 2024 tapno, iso nagasgasat, apay gamin nga urayam. Apay gamin nga urayam. Kano nagkamali ka nga rod ti January, di makatawon nga kasi ti biyagmon, mabalim mga irinyom di New Year, bumawi ka. Mabalim mga balbalyam day jetap no New Year latta, tanagasat latta. No nagmalas ka ti first 2 weeks, apay ay tulok mo nga rod nga agmamalas kan ti baong nga tawanan, mabalim mo ti bumawi. Nga lakakabsat, pabaruan tayo dahito nga tawan. Day napalabas, pagadalan, no anya dagiti na itid na nga adal kada tayo, pagyamanan, no adda bendisyon pagyamanan, adda nagkapsutan, bumawi tayo. Iso ti kongkunak, ti kararag ko pa'y tatay, hindi adda akidya nga agkarkararag, alay parinam ko maapo. Kadagiti nga mamatpati iti saom, kadagiti kakabsat, online man kenhaan, kadagiti pakarikutan da iti biyag, uray kahit konting haplos lang. Ti kuma ni Apo Diyos kuma ka uray aprusan na tayo labasit, dagiti man dumdumngeg, da kayong adda ditoy, no anya dagiti pakarikutan tayo iti biyag, kahit konting haplos lang man, ti itid na mat kada tayo. Dagiti kararag ko kadagitay mamatpati kanyam Apo, dagitay makayat na ti agbalbaliw, dagiti agproblema, agsaksakit oray upam laeng ti apag kanito dakkel dayjay kanyamin.
Kasi mula nga ti ibagbagakuan, kahit konting haplos lang ng Panginoon, pwede na yan. Dahil ti kararag tayo. Tadat na pabaruan tayo kung na tayo, expect nga hantay mo nun ma-perfect da ito 2024. Ngam laglagi pan tayo, ti Diyos, haan na tayo pulos nga ibatan, haan na tayo pulos nga panawan, DJ laang ti mangtitinamnama kada tayo. Wan kakabsat narigat ti makapudno ti lubong, narigat ti mang perfect iti lubong, tattao tayo nga agkamali, tattao tayo nga nakapsot, ngam ti Diyos, inted na lata di ayat na kada tayo. Anya nga tirumbang aramiden tayo, ulitin tayo, aramiden nyo mati inaramid na. Uray nakapsot ta kaarubam, uray nakapsot ta pamilya, uray ado ti pagkurangan, ited mulat ta di ayat mo ta paya, isuna ti immuna nga nangayat kada tayo. Anya nga rupit aramiden tayo for the past year, we thank God. Agyaman tayo kini Apo Diyos. The whole year nagado agrasya na. No adda pagkakamali, tanakabawi ka, dakdakkel a panagyaman. No nagsakit ka, kinagnakam ka, dakkel a pagyamanan. No adda imay nga trahedya kanya tayo. Nalagip tayo lakit tinagkamangkin kwa na dakkel a pagyamanan. Ti Madina, no DJ conflict ti 2023 ka, iso ti mang divide, mang dadael ti lubong tayo, kamali dayjay. No anya dagiti napasamak, pagyamanan tayo nakadado nga grasya na. And begin anyo, mangrugi tayo manen iti baro. Ken kunakon ulitek, haan lang at New Year kada ti panagbaliw ti kalendaryo. Every day is a new year. Every reconciliation is a new year. Amin nga umimbag panagkakapya, new year. Amin nga panang pabaro tinakam, new year. Amin nga panagkonfesar kalpasan ti nagbasol tata 2024, kalpasan nga nailawan nga nagbasol, that is new year. Kasi matlaeng kanya tayo. Ala ikararagan tayo, nagado ti maririribok, nagado ti marigrigatan, nagado ti agproblema, dagitay saan pay nga nakamove on ti nagdalanan da, na nyaman iti 2023, ikararagan tayo ida, uray konting haplos lang, galing sa Panginoon, umanay dayjayan. Uray basit lang pa ng tapik na kumajibukot tayo, umanay dayjayan. Halagi kinararag tayo kakabsat, uwan tayo nga perfect nga mabalin tayo nga ikarkarigatan ti agbalin pagtuladan. Dahil iti pudpud na kinaragsak no mawaknitan iti naglabas amadi o marakop iti baro nga agsapa, baro anamnama, baro ari na, baro nga panagkaykaysa New Year dayta. Ala happy New Year kada kayo amin. Sapay kumata sa lubungan tayo, tinaragsak nga baro atawan, ibatan tayo. Ti kadakkelan nga namnama, isuna tinangdanon kada tayo, uray no nakapsot tayo, uray managbasol tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati no madanon jay partena nga inyanak ni Santa Maria Berhen agparintumang tayo. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao diti napaypay sa Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Agparintumeng tayo. Tumakdar tayo. Kastamet ana ilan sa iti cross gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat,
Imulis sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kararag asapasap, iti panangaklon ni Apo Santa Maria, ti awis ti Dios nga agbalin nga ina ni Apo Hesus, imay ni Apo Hesus, Diyos ang nagbalin a tao malaksid ti saan anamulitan ti basol. Imay ni Apo Hesus ang nakipagbiag kada tayo, ngem saan anat nag iti basol. Emmanuel, adda kada tayo ti Diyos, kasimbaan agimong dagiti mamati, hintay iroknoy ti Diyos, dagiti karkararag tayo, kaditi tunggal panggep ko na tayo, Ave Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ita ken iti agnanayon. Ikarkararagan tayo ti maymaysa Santa Iglesia Katolika, Apostolika ni Santo Papa Francisco, dagiti amin nga obispo, papadi, religyoso ken diakono. Sapay kuma tababaen ti panangibabaet ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Agtalined da napasnek iti misyon da amang ikasabay ti naimbag adamag. Ti baro biag ken Apo Heso Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Ave Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ita ken iti Ikararagan tayo dagiti amin nga ina ken amma iti pamilya nang runa ditoy parokya ken ili tayo. Sapay kuma taramiden da dagiti akemda mang tubay agserbi ken mangdungo kadagiti anak segun iti pagpatulad ni Apo Birhen Santa Maria. Sapay kumatagbiag dagiti amin a pamilya iti nalinteg a kananakem. Kumararag tayo iti Apo. Ave Santa Maria. Ikarkararagan tayo dagiti amin nga ina ken amma ti pamilya ngagsagsagaba iti narikot a problema. Nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kuma tababaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria nga ina ti Dios. Malasatan da dagiti problema adimteng iti biagda. Sapay kuma tagbiag asirarag-o ken sikakapya dagiti amin a pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti amin ngagsagsagaba iti nakaro a sakit iti bagi ken panunot. Nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kuma tababaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria, mapaimbagda iti sakit. Sapay kuma tagsubli ti simbeng ti panunot ken nasalunat a bagi. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti aggugura a pagilyan ken aggurgura a pamilya. Nang runa dito'y parokya ken ili tayo. Sapay kuma tababaen ti panangikakaasi ni Apo Birhen Santa Maria. Dumteng ti pudno a sangalubungan a kapya. Ket sumangbay ti kapya kadagiti amin a pampamilya. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek iti pagbiit ket iebkas ti bukod a kararag para iti bukod a bagi ken pamilya. Kumararag tayo iti Apo. Ave Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakahasin na kami nga agnanayon. Apo dagitoy dagiti dawdawat mi,
Sapay ko matapat gamida, napagasatan kami. Tita tao ni Apo Isos, babaen kinapo Santa Maria. Idaanon mo kad metigrasyam kada kami kenti pamilyami. Dawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga Apo mi. Idatun miken ka, Apo. Sagsagot mi mo. Pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taida tunmiken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o Ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taida tunmiken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o Ama. Idatun miken ka, Apo. Ragragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taida tunmiken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o Ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taida tunmiken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o Ama. Idatun miken ka, Apo. Panagdaydayaw miyata taong, pagyaman miken ka managparabur nga Ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay taida tunmiken ka, ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o Ama.
Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iapo awaten na kamarag iti daton kadagiti imam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo sika ti mangirugi ken mangitongpal ti amin nga naimbag. Agragsak kami ita solemnidad ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ket iso ti pakairugyan ken pakaisalakanan mi. Ipaay mo kadita kastamet nga agragsak kamto ti panaglakam mi ti panakaitong palto daytoy metlaeng a panakaisalakan ti langit gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadans tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios ket idaydayaw da ka ibunan nagda ka itantanok da ka iti daytoy a fiesta ni nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ta iso babaen ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bogbogtong nga anak mo ket idinto ta di namet napukaw ti sadya ti kinaberhen na impas ngay na iti lubong ti agnanayon a silaw nga iso ni apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa ti langit ken daganap nuda iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Manaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudno ay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangangkay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi iso maiyawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti ipapatay mo, o Apo, agingay ti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumpeng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ditoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasol kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot iti sulisog ket isalakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi.
Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon ko malaeng, iti basol mailisi kami, ti amin nariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na din, tuwag sarday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamig ken ka? Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Peace and day. Peace, peace, peace. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang iikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, itdem kada ti kapya, itdem ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo. Siksika o Apo, ti bilig mi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ni Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso ti biag, amin nagabuan, bigat kinam ay
Diyos pagkamangan. Banag tintay biruken, anyaman narigat tintay parmiken. Wen nga agpaiso ti Diyos sulaeng, kirit ken namnama dinto aglemeng. Ti ayat ti Dios intay rambakan, grasya na asagot pagraramanan. Taiso tibiyat amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Dayayat mo apo dagiti na panglaw, nakakaasi dagiti mawaw. Kaskin ka apo balinen nakam, tapno ti ayat mo di may paidam. Ti ayat ni Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramanan. Taiso tibiyag amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Inmay kauapo ket nagrigat ka, agpaay ti amin na parswa. Panakaadipen amin nakita, itid mo ti ilim ti waya-waya. Ti ayat ni Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramanan. Taiso tibiyag amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Uwapo Jesus, humay ka, dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwak, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno agserbi ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo isuapo ti biyag ko, ket ni asim isuapo ti kiret ko, ket ti
puti bagnos ko ngagturong kinapudno. Tati ayat mo isuwa puti biyag ko geti asim isuwa puti kiret ko geti bilin mo isuwa puti bagnus ko ngagturong kinapudno. Sila maputoy panunod ko, pakirdem kadito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken ka idatun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko, sarem ka tapot yadipen mo. Isurum nga agbyag itilinteng mo, kinagtalik laeng ken ka uwapo. Tati ayat mo isuwa puti biyag ko keti asim isuwa puti kiret ko keti bilin mo isuwa puti bagnus ko ngagturong kinapudno. Tati ayat mo isuwa puti biyag ko keti asim isuwa puti kiret ko keti bilin mo isuwa puti bagnus ko ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo, inawat mi asi aayat dagiti nailangitan a sakramentom, ipaay mo kadi ti iparagpat dati agnanayon abiyag kada kami, nga agragsak ti panangrambak mi, ken nainggasatan a Birhen Maria, nga ina ti anak mo, ken ina ti iglesyam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay kapamilya tayo Apo nga hampay nga nakemisa, maadda misa no bigat, ti oras ti alas 8, may santo laengen Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Sapay kuma ti Dios nga ubbog ken poon ti amin a bendisyon, ipaay na kada kayo ti grasya na ken tinabuslon a pammagasat na ket salakniban na kayo adi agresat ita atawen. Palagdaen na kuma ti pammatiyo, ipaay na tinaanos nga inanamayo ket ited na tinadyosan nga ayat amamatalged kada kayo. Ornosen na kuma iti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo, denggen na dagiti karkararagyo iti amin a tiyempo ken disso, ket ipan na kayto asiraragsak iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon di man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Happy New Year kada tayo amin Apo. Palakpakan tayo. Happy New Year! Agannat tayo ti panagawid tayo Apo.
nga adat din namin. Tinggim dagitoy kararagmi, ibabait na kang kadi. Uwi nami nga instrumento, uwi nami manubot nga apo. Awatem dagitoy asagot, simbaan miyanan mo. Sabsabong nga nagpay dumaabanglo, babaen ti grasyam, nagurusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawang manay maldit titilma, o naindaklan nga ina. Sikati ladawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladawang manay maldit titilma, o naindaklan nga ina. Sikati ladawan ti parokya, agyaman kami ken ka.